Əssəlamu əleykum, xosə təmşoəkon. Əssəlamu əleykum, Rustəm ağa. Əleykum əssəlam, vətən, bə həmə kəsi. Imruj avqustə manqi 18. Zinə avqustə manqi 17-də tolışi alim, filoloq, Tolış Mədəniyyət Mərkəzi rəhbəri Boku zindonədə şəhid kardeku 15 sor dəvarde, 15 sorinə sorəqardış be. 15 sor bənav rejimi tolışi qılə alimış ıştə zindonədə şəhid karde. Əmə bə Novruzəli Məmmədovi Xıdo rəhmət votdəmon. Novruzəli Məmmədov heç vaxt çı tolışon yodədə benıbəşe. Ə məlunonən, ə məlunə rejimən ıştə məlunə ko tosə ımrujnə ruji dəvom kardə. Çəy bəpeştış Fəxrəddin Abbaszadəş zindonədə kışte, ımruj İqbal Əbilov, çəmə cıvonə tolışə alimış, şodo bə zindon, hələ əmandəniyə qətemon, nıştən Boku zindonədə, hələ çəvon nomə hələ qətdənim, çanədə dini fəalon ısin tolışi, yəni ımonış həmmə şodo bə zindon. Tırkonədə qılə sıxan heste, vətən uğrunda ölən varsa vətəndir. İn çəmə alimonən dıştə xuni, dıştə, onsuz da əmənən hər kəs bə dınyo omə, rədi bəşe, yəni ə dınyo bəşe, co votem, ısəti zıvonədə votem, əmə həmə bəmardemon, ım dınyoədə bəşemon. Ə Novruzəli müəllimən, əy qılə çəmə ruşnəfəmonən dıştə xuni tolışi tarixi nıvıştəşone. Əvon çəmə fəxre, əvon çəmə tarixe. Əvon əmənən yodo be, tarix çə əvoni yodo beyəkəni, yəni Xıdoən əvoni yodo beyəkəni, əvon Xıdo doə coni həqqi roədə ğıbon doşone. Xıdo əvoni rəhmət bıkə, Xıdo əvoni ə dınyo bıdo. Əmənən çəmə, inanmıram, tarix gərək dı çisə nıvıştə bıbu, yəni. Əvon çəmə tarixin, əvon çəmə tarixi şinə, şəkə səhifənonın, çəmə, ruson qılə sıxan, çəmə fəxrin, çəmə гордость. Bəsə qorə əmə ısən bıbu, Azərbaycan olsa çiç bıkə, ısə İqbal Əbilovi qətəşone, əvon çəmə tarixi, çəmə jıqo gündəmədə haştən, to çəmə mövzu, bə xıtə tolışonən oğo kardən. Ən məlunə rejim bə heç qılə qaydə, qanun, norma tabe ni, nə bə beynəlxalq insonon, yəni nıvıştə qanunon, nə ıştən konsə normativon, jitono kəşə ğolon bə beynəlxalq, yəni normativon, nə ki Xıdavəndi aləmi boştə bəndon vığandə qanunon, yəni bo çımon heç qılə əv riayət kardəni, yəni əvoni həmmə darıştə. Yəni cəmiyyətən şən bə vey bevəcə rujno. Bı rujonədə əmə vindemone ki, bınədə qılə çəvonədə, yəni Azərbaycani şəhrıvand beşe, ğıronoş sute. Hətta Avropa kişvəronədə, cürə hədərə kişvəron ısin, yəni bə dini hədərdə diyə kardə kişvəron ısin, əy jıqo çiyon biyədə həmonə odəmi cəzo əlbəsaat dodən. Azərbaycanədə ısə heç bimi vote bəbe ki, bimi reaksiya doə kəs nıbe. Reaksiya doə kəs, dəqiqi bıvotəmon, hısbe. Əçəy tərəfi bıqət, qıləyən beşe ki, əçəy tərəfiş qəte, vıçe ki, az də odəmim, binoş karde bə dindaron adres, bə, yəni dindaron unvon, bə imoninə insonon unvon, Azərbaycanədə, yəni bə çəvon adres nalayiqinə sıxanon karde. Əmə çımi nadə çoko votdəmon ki, bın zəminədə, yəni Azərbaycani zəminədə İslam, yəni, məğlube. Bın zəminədə iblison asp tojenden. Əve ım i kərən bəy subut. Avropada nıştə çəvon bloger Şeyx Nəsrullah hətta əv beşe zinə biyəsən, yəni əv beşe ğıronədə hələ qılə ayəm vardə, əv qəte maskirovka jitono kardə. Jıqo karde bın ayə dərəsi qorə veyən yolə ağıli xıvand be lazım ni, bə qum şe hande lazım ni, oy har şey oşko nıvıştə bə. Əv de co metodi kardə. Əçəy bə ıştəni bənə dindori ğələm dodə, ya rujə vaxti rujə qətdə, çı zınəm çiçon namoj votdə, ıntosi əçəy dılədə əv bə dini zərbə jəkəsonədə, yəni əçəy dılədə bıyə din ni. bə dini zərbə kəsonədə, əçəy kardə hərəkətonədə, əçəy votə qəponədə ım həmmə, yəni vinde bedə. Azərbaycan dindaron oxonə soronədə çəvon İran agenti nomış noəjə çəvon səpe, qətdə şodoydə bə turmə. Yəni ki, Azərbaycan veyni Əhli Beyt, Əhli Hüseynən nisi, ümumiyyətlə veyi Əhli Beyt, yəni. Əqlə jıqo qətəşe ki, ımon bə İrani ko kardən, ımon İrani ko bə Azərbaycani dövlətiyyəti qılə ziyan bebəzni. Bə məna əvoni şodoydən bə dılə. İslami jıqo şeydən, İslami səpe şeydən. Dövlət ıştə jıqo ko kardədə, dövlətə jiyə, Xıdo nıznə cəmaətən, Ğuraniyən, çı bıvotım, çiçə bəkən, bəsuten, bəvırnen, çiçə bəkən. Məsələn, orə dövlət ıştən bəvon, çəvon lınqi jıqo doydə, yəni, çı bızınım, xok şodoydə, yəni ki, çiçə bıkənən, bızınən ki, ümumiyyətlə, Azərbaycani cəmiyyəti, ümumiyyətlə, qılə cəmiyyəti noğu doy pidəsə, cəmiyyəti ğıryəti, cəmiyyəti namusi, cəmiyyəti dini əçəy dastiku se lazıme ki, çəvon hiç qılə jıqo peş noə ğıvvə nıbı. Cəmiyyəti moraliyən kıştən, materialiyən, imkansız vəziyyətiyən kıştən, dini imaniyən sedən, bevəcə jıqonən doənodən bə cəmaəti dılədə, cəmaətku hiç çi nımando, cəmaəti bə kom səmt bıbo, qorde bıznımon. Əki mandə Molla Nəsrəddin, çəvon qılə jıqo Şeyx Nəsrullah. Ha, Şeyx Nəsrullah, İngil Londonədə nıştə kəs. Əvən siyasətmədar, yəni siyasətdə, çı bıvotım, çımınki ıştən ni, yəni. Votən Çerçil votəşe, yəni ki, у Англии нет постоянных союзников, есть постоянные интересы. Şeyx Nəsrullahən çəvonən ıştən interes heste, yəni türk tərəfi oqorne, çı bızınım, çoknə bıbo, bəsə qorə əvonən din, çəvon dast din, dindarətən bıkən, rujən bıqəton, əvon ıştə marağiku dast əpətni. İslamədə, İslami tarixədə, peyğəmbəri ətrafədə bə kəson rujən qətəbin, nomojən votəbin, hafizi Quranən bin, peyğəmbəriyən kıştışone, çəvon bəlon kıştışone. İmam Huseyni kıştə kəs kiye ki, nomoj votə kəs kıştəşe. Hafizi Quran əçəy sə bırəşe. Məlum çiçe, əv hafizi Qurani əzbər zınə, əvış əçəy sə bırəşe. Çı bızınım, din, həmə nomoj votə kəsin bu, yəni can kardə kəsin. Sıxan bəydə ki, nomoje, rujəye ımon faktor ni. Hər kəsi qılə marağ heste. Sıxan ni, əvon de Xıdo can kardən, Xıdo çəvon bəlon ım dınyoən bədo, ə dınyoədən bədo, çəvon nəsl nəzəbətiku bevəcə odəmon həmə əjıqo bəvinde, ısə çiçi kardən məno. Əvon lap ım dınyoədə bəşen, çəvon ğəzəğəzən bəbe, çəvon mandə kəsonən əzəbi bəkəşen. Bəsə qorə Azərbaycanədə çiç heste ki, din bımando. Im 30-40 sori dindaron şodən bə turmə, bənə Ğıroni qılə jıqo, yəni Ğıroni dırne hökumət ıştən Ğıroni əleyh şedə, haqq ədaləti əleyh şedə, çı bızınım, bə dini əleyh şedə, əçəy jiyə cəmaətən jıqo bəkəni. Əçəy navkon sovet hukuməti vaxtiyən din tolışə regionədə, Tolışıstanədə cumand be, Boku diyonədə ki, yəni bıvonədə, yəni bə dini tədbiron riayət kardəbin. Yəni insonon arədə, yəni səmimi bovə kardə kəson çəmə zonədə vey be, ımrujən jıqoe. Bəvədən əmə vindəbimon ki, ğərbi tərəfədə, yəni Ğərbi Azərbaycani tərəfədə əvon, yəni bə dərəcə çəvonku dindarəti nıbe. Əvon vey vaxti dini normon darıştəbin. Inə co dı kəsən sati votme ki, qılə Ğıroni səhifəş sute, əqlən beşe beş, yəni dəstək be, vote az dıtınim, binoş karde bə mısılmonon adres nalayiğə sıxanon vote, əvon har deynən çə zonə odəmonin, yəni çə zonə odəmonin. Hələ ımən de hukuməti dəstəki bedə, jıqo bıvotəmon. Yəni hukuməti piyəş be har deynən əvoni bəştə vırə nışande əzni, çəvon cəzoən do əzni, ım, yəni de ğanuni ın odəmon bəbe cəzo bısəno, yəni. Hukumət hələ əvon ne, ərji Boku aeroportə çan kəs bin, 50 kəs bin, 51 kəs. Bə Ərbəin, yəni bə Kərbəlo şə kəsonış vote bəbe ki, oqordoni, yəni ın odəmon ıştə putyovkaşon sə, 750 manat pulşon doə. Omən bə aeroportə bəbe bıpəron, bəvon votdən ki, şımə bileton həmmə, yəni saxtən, yəni. Yəni haştəni, ın odəm, ımon, yəni çoko votdəm, de sioniston vote nışte ıştı kardən, yəni. Əve sioniston ımruj bidəsən, yəni İraqədə hətta qılə teraktşon karde, əy se-ço kəsən, yəni bə Ərbəin şəkəson dılədə, yəni mardə kəsən hıst bi, yəni. Yəni sioniston plani ımon hərəkət kardən, yəni dırıst, yəni sioniston dasti jıqo, sioniston bəvon çiç dəstur dodən, də dəsturiyon əvon hərəkət kardən. Azərbaycanədə hələ 10-15 həzor çım bənav, çəvon MTN-i yol qılə co odəm be, əçəy nom say çımı yodədə ni. MTN tam bə İsraili ko kardə be. Əvonən даже Azərbaycani hakimiyyəti kədə çiç votdə, çiç kardə kəşdəbin, dodəbin bə İsrail, bıdə şantaj bıkən Azərbaycan hökuməti, Azərbaycani navdəşə kəson. Çəndə Rusiya Putiniş votışe bə Azərbaycani prezidenti votışe, mə ıştı kədə çiç bedə, əvon həmən nıvıştən, dodən. Yəni ki, çəndə Azərbaycani prezident ome, ıştə MTN-i sədri bekardışe koku. Əy, ım əy votdə ki, İsrail Azərbaycanədə vey zu mande. İsrail jıqo bızın ki, Azərbaycanədə çiç pidə kardə. Çiç pidə kardə. Əy ki, çəvon siyasətən Azərbaycanədə çoknə lazıme şedə. Azərbaycani i nömrəli müttəfiq İsrail şedə. Ne, çok bo, çoknə boton. Və İraniyən navkonə soronədə çiç terakt bə, veyni çı Azərbaycani dılədə dəştən. İsraili sioniston odəmon İranədə terakt kardən, beşedən. Ya bəsə qorə, lap Qarabağ cangədə ə zəminon sejoni, əyo İsrail çanədə jıqo ıştə soxnəşe, hərbi obyektin soxnəşe, bənə maskirovka kardəşe, çımışon qumişə jıqo dutdəm, ferma dutdəm. Həmə İsrail, həmə tolışi zəminonədə votdən çan vırədə, Lankonədə, çımışon Bandonədə kardəşone, bə İrani anqıl, İrani diyə bıkən. Bəsə qorə İsrail Azərbaycanədə vey zu mande, ya ki mande Bokuədə. Çəvon münasibətonən, yəni ın sekinci çiye Boku, Ankara, yəni Tel-Aviv, Yerusalim, İsrail. Ən se qılə kişvəri çımon ıştən dılədən, yəni çək ıştı, yəni çək votdən, ən qılə jəşe bedən трещина, yəni çək ıştı. Vindəş ki, Ərdoğani bənadə votə qəp, çan tərəfədə, ki İsraili nati 60 faiz Azərbaycaniku şedə, de Türkiyə ərazi, yəni. Çımon ıştən arədən muəyyən noruziyə tərəf, yəni əvoni qane nıkardə tərəfonşən hıste. Yəni vote əbıni ki 100 faiz, yəni çımon, yəni urusi votənə, всё гладко. Heçən jəqo ni. Çımçı həmə duye, yəni du səpe, yəni omedən, duyənə, yəni çanə bəbe. Axır qılə vırədə ıştəni əv biruz bədo, yəni əv. Ro, yəni. Türkiyə, hər dövləti, hər hakim qüvvə ıştə marağış heste, yəni. Ə marağədə Türkiyə əmə oxonə soronədə çan soro vindəmon. Türkiyə prezident Erdoğan əy ımsor jıqo votdə, ımsor votdə, çımı Bəşər Əsəd çəmə boə, çımı boəye, i sor bə diyə votdə can, Əsəd qatili. Çəndə inən çan soro şedə, votdə Bəşər Əsədi, votdə ki, boy inən договор baxşəmon. De İsrailiyən həmçinin, çəvon, ancaq Türkiyə ve peş doə əbıni. Türkiyə ıştən, çoknə bıvotım, veyən самостоятельный kişvər niye, necə bıvotım. Türkiyə bənə Azərbaycan ıştə, jıqo ıştə dastə ni. Çəmə votəyon həmmə, vindəş əmə jı tolışi zıvonədə qəp jədəmon, bo tolışonin, yəni. Əmə ha səbəb votdəmon ki, tolış bəbe aktiv bıbu, tolış bəbe ıştə maraği dərk bıko, bə sədə şo, yəni. Əvon əncəx ıştə maraği, boştə maraği ko kardən, yəni. Əvon həx-məx dəsudənin, həx-məx əvon dərəsdənin, dərəsişonən pidəni, səmimiyyətən çəvonku ni. Xıdavəndi aləmi qılə ə səmimiyyət hissiyatış çəvonku, yəni, məhrum kardə, yəni, ın hissiyatış, yəni, bəvon doəni, yəni. Əve bəçəy qorə heç jıqo bən. Yəni, jıqoən bəbe, yəni. Elementar qılə, yəni, çi bıvotım, Rusiyə əraziyədə jəqo qılə, yəni, şəhər ni ki, Azərbaycani onumon, yəni, Azərbaycani təşkilot əy nıbu, yəni. Həmmə təşkilotonədə tolışon çoko lozime iştirak kardəyon. Şımə ıştən vindəyon ki, ımon həmmə ki Azərbaycani kolpoki, yəni çəvon nəzarətədən, yəni əvon həmə çəvon nəzarətədən. Çəvonku bə şımə hiç xəy əvoni. Əvon oyo çı dənyon bedə, əvoni həmə dəvonidən bə Ozərbaycan, yəni ıştə nəzarətədə oqəte qorə, yəni. Şımənən şedəyon bəvon dəstək bıdə, yəni. Yəni şımə ıştə maraği, ıştə mərdumi maraği bəpe dərk bıkən, yəni. Ən zəmonə heç jıqoəşıni, heç jıqoəşıni. Ənəndə bənə Azərbaycani rejimi, bənə Əliyevi odəmon omən, şəne, yəni ımən jıqo əbıni, sə çəvonən oxo omeydə rəstə, sə koncosə ın dınyon bə nizom ebəqne, sə 5 sor bəbe ya 10 sor bəbe, hukmən ebəqne. Əve bıdə çəmə mərdumən aktiv bıbənən, həxi tono bıbənən ki, bıdə çəmə mərdumən, yəni ıştə vırə qəte bızıno, yəni tarixi səhnədə. Əvrən jıqo zındəm bəmə quş doə auditoriya jıqo bıvotəm, yəni əvon, yəni çəvon, çəmə vote əvon dərk nıkə, quş ədənin, bəvon ve səğbi votəm. Odəm bəpeşe ki, tikən ve bıbu, yəni ki, ve, çanədə ve bıbu, çəmə fikri moğnə kəs, çəmə fikri bəsə dəvə kəs ve bəbe. Bəsə qorən qədə-qədə hiç nə sıkılə tılə ov sıği tij kardə. Qədə-qədə əmə ıştə ko kardəmon, inşallah, cəmaətən qədə-qədə bome, yəni. Az inən, Elşən müəllim, bə şımə votdəm, ısən votdəm. Bınə yəni tarixi qardeş jıqo bıbu ki, bəmənən rəyən bıbu, diyən bıbu, kəybə oj bıbu, bəmənən stavka kardə kəs qıvvən bıbu, yəni. Çoknə lazıme, ə tarixi, ə səhnə çəş karde lazıme, dəstə vade lazıme. İjən votdəm, tolış boştə həxi mubarizə bardəni, bo yadon, bo co kəson həxi ne. Bə mərdumi ki, əvon, yəni, bə tolışi, tolışi heç əvon zıneşon pidəni, tolışi nomişon, yəni, ğədəğə ino, yəni, tolış çəvon həxi roədə boçi bəbe mubarizə bıbu ki? Tolışi sə muxtariyyətış bəbe, məsələn, nəvesiyətış səbe, ya ki, əy bəpeştəş səbe, muxtariyyətış bəbe. Çoko, məsələn, Moldaviya bəyon kardə ki, Moldaviya prezident votdə ki, əmə bəşemon bə Rumuniyədə, dəbəşemon bə Rumuniya, yəni də i bəbemon de Rumuniya. Iştə zıvonşən moldavan zıvonşən karde, vote moldavan zıvon ni, Rumuniya zıvon. Qaqauziyan, əvon Qaqauziyan itkə, yəni 100 000 əhaliş sə tikə bıne. Qaqauziyan əvonən beşin vote ki, əqəm Moldaviya bə Rumuniya dəşo, əmə suveren bəbemon. Im be, yəni, ım be muxtariyyət, yəni, tolışən bəpe jıqo-jıqo şeyon, yəni, mandeş pidə tarixi səhnədə bəpe jıqo bıbu. Yəni, vindəmon, yəni, tırki qılə sıxanış ki, kor, kor, gor, gor, yəni. Yadonku şımə çiç bəbe ki? Tolış da, Elşən müəllim, az jıqo zındəm ki, tolış tikə herminə milləti, tolış çəş bıkə, bıdə zu bıvindo, zu bıvindo tolışi tərəfədən. Əv srazu ıştənə şo, ümumiyyətlə, insan, har millət jıqoy. Bəvon lazıme güzəran, zu. Əvon bıvinde ki, tolışon, ha, tolışon koçi, inən votəm, navkoən votəm, i tərəfi tolış be, i tərəfi tırk be, kəsən bəvot, yaz tolış. Bəsə qorə jıqo tolışi səpe şey lazıme. Çünki tolış, tolışi zəmində bıbu, Sumqayıt, Boku, Azərbaycan, və məktəb şeydə çiç handə, bıdə ana dili, çımı moə zıvon, Azərbaycan zıvoni. Çəndə məktəbədə sə 30 sori votən türk dil, türki iqlə dövlətimon, türki tarixi rə, həmə dudi bə əğlon umutdən, bəsə qorə bə əğli i kərədə voteədə, az nə vəsəje, nə vindəje, əv co curə forma beqəte, yəni. Əy tı çoknə bəqordınış bə jıqo səmt. Bəsə qorə əmən qlobalni qılə qonə temaye, qonə mövzuye. Tolışi səpiyən beşe lazım ni. Azərbaycanədə vəziyyət jıqo, yəni, tolışi ilə Azərbaycanədə jidəni ki, Rusiyədə çanə tolış jidə, İronədə tolış jidə, Avropədə tolış jidə. Düze, çı har mərdumi aktiv, aktiv bə hissə tikəvone bedə. 2 faiz. 2 faiz. Ha, 2 faiz. Əmənən, çəmənən necə ovardımon bə həmonə 2 faizi. Bıdə əvon aktiv bıbun. Bıdə ıştə zıvoni oqəton, tarixi yodədə binoxon. Əmənən necə votdəmon ki, 2 faiz, yəni aktiv bıbu, yəni fəal bıbu. Çəmə ovardımonən əncəx bımone. Bəli, Elşən müəllim, jıqo. Şımə mövzu heç isə bıvotəm. Pidəm İraniku dı-se kəlmə bıvotəmon. Bıvot. İran, məsələn, ve dınyo çəş kardəbe ki, İran bəjə İsraili, İranən jedəni, çımı zınəy İran preferens piyəte jiyəni ə tərəfiku, Amerikajon ome, bə İran çisə dojne, bə İrani, bəsə qorə hələ ki ımsor sakitəti bəbe. Sakitəti bəşe. Yəni muharibə bə İrani lozim ni ki. Muharibə bə tərəfi lozime. Əv şılı kut bedəştəni, har curə oyunon bekardə, har curə provokasiya şedə ki, İrani dəno bə muharibə, İrani okırno bə muharibə. Muharibə bəvon lozime. Bə İrani vote bəbe ki, muharibə, yəni heç qılə sluçaydə, yəni heç qılə vəziyyətədə bə İrani muharibə lozim ni ki. Muharibə bəvon lozime. Əvon vində çiç kardən, yəni. Qəzzədə çanə odəmonşon ğır kardən, şəhid kardən, məhv kardən, məktəbonkuş qətə, bolnisəkuş qətə. Çiçon jon kardən, yəni. Yəni bəvon lozime ərazi teli karde, yəni. Əy odəm lozim ni bəvon, yəni. Təbii, əvon har curə qəm şodən, yəni. Bəvon Azərbaycani, İsraili bə Azərbaycaniyən təyli karde lozime. Qarabaği, əçəmon qıləyən proyekt heste, Azərbaycanədən can bıkən, İrani dənən bə əyon, çandə Azərbaycani məcbur bıkən dəşe bə Zəngəzur, çandə İran Azərbaycani vəy bıqəto, camaat ğır bıbo, əvonən camaati ğır bıkən, təydi zəmin boən dəşən. Çəvon proyekt vey zumanda proyekte. Qlobal proyektədə, Rüstəm ağa, qlobal proyektədə золотой миллиард votdəni. 1 milyard, maksimum 2 milyard odəm hiç zəmin planetədə mandəniye. Vində curəbəcurə, çə vəznıme, quş qripişon bekarde, çəyən koronavirusşon bekarde. Isən meymun qrip votdən, meymun, обезьянья оспа votdən, çiç votdən, çəvdə bekardən. Çanə odəm ısə bəçəy boçə, ikə jon karde bızın, fəal karde bızın, çanə odəm bəçəy bot bəje, çanən bəy vaksin-maksin jon bıkən, deyən xeyləki milyardon ğəzənc bıkən, ən zıne. Çanə bioloji laboratoriyəşon heste. Çəvon plan dəjə, yəni. Золотой миллиард, 1 milyard, bəpe milyard bımando. Əve vindəş Ukrayna çanədə kuçə-muçədə qətən merd xeyləği həmə bardən, yəni bə cang, həmə dodən bə qullə, çanə odəm ğır bə. Ukraynanı təyli kardışon pidə. Ha, dınyodə ko ve zıvonə şedə. Əmə tolışon van kardəmon ki, ıştə sə oqəzənən, ıştə zoni, ıştə milləti hayədə bıbənən. Tojə jıqoyədə Xıdo bəmə bərəkət bıdə. Iştə milləti hayədə bıbənən. Ah, vey sağ bıbənən, aktiv bıbənən ıştə koədə. Xıdo hafiz. Xıdo əmonədə. Salamat bıbənən.